Amen and amen. Amen. Hallelujah. Bese ngivele sengishito bazalwane ngithi this is one but last Sunday before Christmas, before the expectation being fulfilled. And ngisasho lokho kumbe ngingakangeni nasemthandazweni kuhleli nje lo mhlabeleli noma ngingakhona ukuhlabela but nje yinto lengiyithandzako. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Kuthi angisho nje lo mhlabeleli bazalwane ukuthi things that we've been waited for has come to pass. Hallelujah to the Lamb of God. We have just read from the book of the Psalms, Psalms 8, verse 1 to 7, comma 17 to 19. We also read from the book of the prophet Isaiah, chapter 7, verse 10 to 16. We also read from the book, or rather the letter to the Romans, chapter 1, verse 1 to 7, and then the gospel according to St. Matthew, chapter 1, verse 18 to 25. So I'm going just to take root in the gospel according to St. Matthew. Let us pray. Nkosi, uyatenta tinto, uyamangalisa. Kude kwakho Nkosi lokukhuluma maqeda kungenteki. Khuluma Nkosi livi lakho nanamuhla kusinde imiphefumulo leminingi ngaKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Bazalwane, just briefly kuloko kunento lengithinta emphefumulweni wami. Mateyu akalandi indzaba yakhe njengoba Luka alandza kwekuthi yafika ingelosi yakhuleka lethi wena lobusisekile, utotalwa, utawukhulelwa, utala indvodzana. Akakulandzi konke lokho, usuka ku-genealogy kwekuthi lesitukulwane lesi kutakulesi 14, lesi kutakulesi 14, lesi kutakulesi 14. Uyasuka lapho uyongena endzabeni yekukhulelwa noma yekutalwa kwaJesu. Uthi lapha kutalwa kwaJesu Kristu kwaba nje-ke. Akalandi yonke lento le, kodwa Matthew uzama kuletha isithombe so ukuthi lo Mesiya, lo Emmanuel, lo Jesu ngempela ngempela is of the lineage of the Jewish people, is of the lineage of the Davidic throne. So uyayingenela ke, uyayiteka lendzaba, uyiteka kamnandzi Mateyu. Uthi kwathi Maria unina asamiselwe Josefa basengahlangana, watholakala asakhuleliswe ngumoya longcwele. Lapha ngesiJuda umshado wawuthatha 3 phases kuthi uze ufike kuthiwe sengumshado-ke, seningahlangana njengendoda nemfati. Kweqala kwakuba ngila khona abantwana nabakhula babancane, kuthiwa i-engagement, kuthiwe lo mntwana lona naloyo, hawu, utoba ngumakoti wakami, abe ngumkhwenyana wakami. That was engagement. But after 10 or 15 years ibese le ndoda ibabathi yabo, hawu, lona uphuyile, angeke nginike umntwana wami lophuya. Abese ubona lo munye, then they start ama-negotiations kwekuthi hey, nangu umntwanami kanje kanje. Kuthi nama-negotiations kube nemalobolo, emveni kwaloko sengumshado kuphela nje ukuthi these people, they cannot come together and have sexual intercourse. Kodwa umfati nendoda uma ngabe behlukaniswa kubita kuhanjwe the whole process ye-divorce, and then from there kubese kuba i-marriage. Lokusho ukuthi lokhu kwakuhlala almost one year, the betrothal, between marriage and betrothal kwakuhlala one year. Emveni kwaloko babese-ke sekuba ngumshado. So-ke lana-ke kwakungule period yokuthi sewenzisiwe, sekubonakala kuthiwa nalijala eliqotho lelingathatha le ntombi enginani. That is number one. Number two, utholakala sowukhulelwe Maria. Siyeva ukuthi kulokunye kwakukhona the. The pagan gods lebebakholelwa ukuthi bahle behla labo nkulunkulu, bafike balale nebantu labanjeyana elabasikati, bakhulelwe, umuntu akhulelwe angathi ukuthi ukhuleliswe ngubani, kodwa na kuthiwe ukhululiswe ngulowo nkulunkulu lonjalo. So lapha kwakune-mystery leyayikhona yema-pagan, and ke lapha bemaJuda bepati kwekuthi according to Isaiah it was prophesied kwekuthi a virgin, uma ngabe ulanda i-virgin ngesiHebrew, kuya ngokwehlukahlukana lamagama, lokunye kusho a young lady who is not yet married, akusho ukuthi uba kuyahlangana nento. Lokunye na uya kuko le ndlela lenkazelo lebayithethe kuyo laba ba-Isaiah ithathwa ku-young lady longakahlangani nendvodza. So-ke ngiyo ayiveta-ke ngalapha Matewu leyo kwekuthi intfombi iyawukhulelwa itale umntfwana, and lowo mntfwana leyiyakhulelwa imntale iyawubitwa ngokuthiwa ngu-Emmanuel. Now sekwenteke-ke konke lokho, sibona Josefa nakayibona noma nakatshelwa nguMaria kwekuthi sewukhulelwe, sewukhuleliswe ngumoya loyingcwele. Josefa simbona uthatha a deep meditation, uthatha a deep thinking kuloko yena ayedwa kwekuthi ngitawukwenta njani, ngoba Josefa was a just man, bekuyindoda lelungile, indoda leqotho, yangafuna kumhlazisa Maria. Leli hlazo selingenile ekhaya, kodwa Josefa wangafuna kumhlazisa, wangafuna kuyokutshela abakubo, wangafuna kuyoyibika emphakathi, wangafuna kuyiyisa enkantolo, wangafuna kuyikhokha emaphepheni. Wahamba wayocabanga kwekuthi uthi ukhuleliswe ngumoya loyingcwele. Asacabanga, azindla ngaloko, ngoba ekucabangeni kwethu masizindla ngetindoda Nkulunkulu, Nkulunkulu bese uyavela, uyativeta kule simo lesibuhlungu lohlangabetene naso. Lithi livi laNkulunkulu, Josepha akazange afune kumhlazisa ngoba bekamthanda, kodwa na kwamkhuba ukukhulelwa kwakhe, wasobona ukuthi akamlahle ngesese, noma bekathi umlahla ngesese kwakutokwatiwa ukuthi Josepha somlahlile, somdivosile lo Maria lona. Kodwa lengikuthandzako kwekuthi asazindla deeply kulento yokuthi uNkulunkulu, how can this, lithi livi laNkulunkulu, uNkulunkulu wabonakala kuye ngeliphupho ngengelosi, kwafika ingelosi yenkosi. In this case akushiwo kuthiwa ingelosi Gabriel, ngoba siyamthanda Gabriel. KuLuke ubekwe kahle waqaqa, kuthiwa nguGabriel lowafika kuZakhariya, nguGabriel lowafika kuMaria. Kodwa ngala kunakuzana kuMatthew kuthiwa ingelosi yenkosi. Let's just take it like that. Kodwa ingelosi yenkosi yafika kuye yathi, ungesabi Josefa, ndodana yaDavide, loku lokukhuleli lakukhulelwe Maria umkakho kwamoya longcwele kwaNkulunkulu. Utotala lo mntwana abe indvodzana yaNkulunkulu, uyawusindisa abantu bakhe etonweni tabo. So Josefa wavuka, wamthatha Maria, waqhubeka naye, waba ngumkakhe. So ngiyabona thimbidlana noma tinthathwana tinto lengifuna kutisho, ngibese ngiyathandaza. Kweqala ngifuna kusho ukuthi kulalela kubuhlungu bazalwane, ikakhulukazi kulalela uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu makakhuluma tintfo akakufuneli bofakazi basemhlabeni labatokufakazela kwekuthi lento vele yenteke kahle, siyibonile. Maria emmangweni watheleka lihlazo ngenxa yekulalela uNkulunkulu. Ummango kwamlethela i-dishonor, kwamkhumula kuhlonipheka emmangweni, lapho kwaba ne-disgrace empilweni yaMaria. Maria wahamba emhlabeni, umhlaba wangamthanda, ngoba umhlaba wawunga-understand, ungatiqondi tintfo letentiwa nguNkulunkulu kuMaria. Namuhla kuthi angimemetele kwekuthi kunetinto letenteka empilweni yakho umhlaba utiqondzi, ngisho nawe letinto kulukhuni kwekuthi bantu ungabatshela kwekuthi tenteke kanjani, kodwa letinto tentekile. Namhlanje uyinhlekisa, namhlanje bantu bahamba bakhuluma ngawe, bathi uyakholwa, kodwa ubuke impilo yakho. Maria wembhatha lihlazo, wahamba wethukwa. Bathi lapha kuJohn chapter 8 verse 19, igospel yaJohn, bathi, ye wena Jesu, awusitshele uyihlo, ngoba vele bebangakholelwa ukuthi Jesu uyaconceive through the Holy Spirit. Bathi asositshela uyihlo. Jesu ngathi ukhuluma nabo. 8 bathi thina sisibo bekuphingwa. Yini isizathu saloko? Bebakholelwa ukuthi Maria walala nelisoja lamkhulelisa kwatalwa lo Jesu. So bazalwane, kubuhlungu kulesi sikhathi kulalela uNkulunkulu ngoba kunetinto that you cannot defend yourself, kodwa impendulo ikhona. Kungako ngiqale ngalamagama alomhlabeleli lathi, "See what the Lord has done. What we waited for has come to pass." Kunetinto namuhla letingakabonakali, kodwa uNkulunkulu atotiveta ngesikhathi lesifanele. Uthi uNkulunkulu ufike ngeliphupho, akafika emhlanganweni, akafiki yonke indzawo, ufika kuJosefa. Uthi, "Josefa, mthathe Maria, ungamlahli, lokhu lakukhulelwe ngomoya lwengcwele." Uyabona, Josefa soyothatha Maria, uyohamba naye, uyam-embracea, noma le nto angathi understand ukuthi tenteke kanjani, kodwa he got a response from God, ngoba labafuna kuva uNkulunkulu ukuthi uthini, uNkulunkulu uyabaphendula abatshele lokho lakutshela kona. uNkulunkulu kufanele ukuthi ukhona wahamba naye ngekhathi kwaMaria lihlele ihlazo kwekuthi, "Hey Nkosi yami, ngithi awuhamba ngithini kulabantu? Bayanginyembenya, bayangethuka, bathi uthi ukholwa ini? Nangabe kunje akukho kukholwa kulo muntu lona." And inhlitiyo yaMaria, her conscience was so clear, was so pure ukuthi angalali nendvodza. Her faith in God holds her together, kwekuthi, "The angel of the Lord spoke to me, ngimvile akhuluma nami." Wathi noma hamba naJosefa, akhwehlela Josefa, ithi intombazane, "Ngiyathi angalali namuntu." Athi, "Ngiyathi kukhulumela ifu laNkulunkulu." Athi Josefa, "Kunjalo, ingelosi ifikile, yakhuluma, yathi lokhu khulelwe kwamoya lwengcwele kwaNkulunkulu." Bazalwane, lesinye isikhathi Josefa wabita ukuthi asupporte noma anga-understand. Kunetinto kulesinye isikhathi lekubita ukuthi sithi supporte noma singathi understand ukuthi tenteke kanjani, siyeke kubethuka abantu labehlelwe tintfo, ngoba le tinto letimbi lebantu sibethuka ngato ebesingekho naNkulunkulu axoxa, naNkulunkulu enza izinto kwethu wayuthi sithandaze. Let us stop being judges to one another. Instead, let us feed ourselves with the word of God to support one another endleleni yakhe labhekene nayo. Josepha wamsupporta Maria ngekulalela livi laNkulunkulu. Kungako kumqokwa kwekuthi uhambe nebantu labesaba uNkulunkulu, ngoba basupporta into yaNkulunkulu lengaba kuwe, le nkulunkulu ayibeke kuwe. Kodwa uma ngabe ungekude into yaNkulunkulu, kulukhuni kwekuthi ungasupportwa uNkulunkulu. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, dear Lord, we thank you at this hour. We give you thanks and praise, O Lord. This is the hour where the Emmanuel is with us when we go to worship. The Emmanuel is with us when we are sleeping on deathbed. The Emmanuel is with us when we are behind the bars. The Emmanuel is with us when all people choose not to understand, choose not to believe us. But the Emmanuel is with us. Will never forsake nor leave us, but will always embrace us with his divine life, love, and presence. This, Lord, we pray for all those labajivatwe endleleni, bethukwa, batshelwe amagama, bantu bebabathembile. Namhlanje Nkosi sithi the Emmanuel is with them. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Amen and amen. Hallelujah. Babe, siyabonga. Thatha Nkosi ludumo lokufanele nakulesikhathi.